toyang ni ta. Itu na. Iman sapha hoise, iman poka hoi jaise, sundor ase, expert khan hi ase etu khan. Happy Aoleang, happy Aoleang. 120 kg la ase dei. Etu gahori toh. Festival. Happy Aoleang. Woo. Chamja ke sepechim oklak che bai se teman yope tan ki. Tenyih hatüo hipak ümei sepechim tao te wangne Kahwang ne moilan ne jamshe minyong pha she wang hatüo jai tamnang. Tenyih teman-e üjing hüyangpoi hatüo 2024 wangpeng a she, hüke hatüo wangpeng a kene pha she, sepechim ngao taopu sa, semenge toishe sho peiye, oke peipu te wangne Kahwang ne minyong pha. Tenyih poi hei te hatüo poi teman-e Kahwang omlak jingne, teman-e ngahoi toi bene tailak jingne, hatüo hipak toiwange yoplak Tangpa, W Tangpa ngohnang, mongmei ngaolak Pajai Yongmat ngohnang, ishipa me, ishipa tao ngohnang, peli shipa me, toisho-e kung, yoppe yalak she hüke shok te ngohnang, japhei me ja. Ihu ihimlan, hangyo ngaolan ümeng ünangpa nange pao tik angpe te wangdang Kahwang nang yelakpe minyong nang te minyong phapu. Yelakpe nang-o yelakpe, yekheipu Kahwang nange yelakpe, nange moimanpu aope-o mah yetaipe, nange yelakpe jonge plam sa tam shi, nange moiman shi. Hüyange üyin jin jemelam li jin pao phalak, hüyange khongkümpa noksa me, yoi nungwe apu ihu ihalan, noksa kajalan, üpa nyoi me woiyange, jelao shangshao ne Kahwang nange hei moiman shipupa Kahwang. Hatüo minute second khonta mong me, toman hanghe tai ngao tailak hanghe program jon. Teman-e hatüo kihpu hipak ümei taopu jingne Kahwang ne minyong ha. Kahtoknyu me, ütam-a hospital me ngohnang. Ütam-a New York City me ngohnang. Ütam-a Konyak jam jam yangpoi, tenyih teman phei jamshepu nok talan. Tenyih teman-e ütpulan me noi, yo ongpu, no, yo yo wongpong, keshang yo titi ngaipu jingne ngohnang. Yangpoi teman-a, Aoleang jamshe hüke shepu jimlak ne. Tao üyin meiye, nang-o üyin meiye, temok nahalan-o üyin meiye, nyoi kao-o üyin meiye, teman moilan shepu jimpu-a, jamloi Kahwang moimanpu hipak ja she teinangki. Tüokhei wangne teman moilan-e Kahwang minyong ha, shange, jimpu shemnu shempa moilan te, hipak ümei jingne Kahwang minyong pha-o she, peipulan üshei te minyong phanang, shange nyoi kao-i, nang i-o hipak hüke, teman jingne epe nyu jing, shange nang i hipak-o pha tampu jingne, nang i-o yelakpe minyong phanang. Taowa jamshe tao ngam yak ilüm ikenang. Teman te ümeng wünshi she iyang iya lipe ja she teman-e Kahwang ngao me hatüo jai peinang. Tao liye, teman Konyak jingne, area jingne, Wakching jingne, ukao nanga hüke pu upayangki. Naomei yo me naomeipa, okpu yo me okpa, teman-e teitüohnang. Toimei ling, tana tao toimei lingpu tai tüoyange, jempu temjing. Kahtalante, yelakpe minyong a. Üne, ju me ngai ipu-a yemei, yo, opa, nyu. Numi iyante Kahwange moilan kala ja, lingtepu, shangtepu, area lan jingne, chingnyu jingne. Taowa ye ipoi, aohe mük ye peang ngoh yapei, aohe na ngoh yapei, kahtalan-e jai kemtepu, nge kemtepu. Lingpu-a, shunangpu hangai, yoi lingpa, tingnangpu hangai, je kahta moilan-e tainang. Hüyangpoi yoi lingpu ashupu, yoi penpu ashu-a, yoi-a ashinne. Shaopa, tokphei kahtalan ngenang. Yoi nateng, yoi angipu, yoi paopu, yoi ashin. Teman-e pao penyang ma ngohnang, teman-e penyang ma ngohnang, tao lipi te, ünyu hei. Wanu liu, ümeng wan tam. Üne, tao hatüo kihpu. Hangshingpu te hanghe ling yahpei, hatüo tei tao numan-e, tao numan ngao me, toi me, hatüo mention ne mengpu, tao jingne yo ong, thank you. English ngao me inang, better late than never. Ülingpe lanpu phei-a, Jesu kema, üling ümokpe üno, ütao ne ngohpu phei-a, shon nyakpoi, shonpu shemei. Tao te English saying me, better late than never she inang. Tüokhei, numan-e ikema te, tao hangling, numan te hangling. Te shempu. Tüo jingne Aolengpu kaiye ju pan shempu. Hatüo ütpu. Yo ong tüo ngoh. Lokpu nehoi. Lokpu ja lok lok, lokpu na aji. Aoleng akshek. Te ngoipu Aolengpu-a yi wok. Lanshe hatja mong te loknang Aoleng hem me. Wangpangpu ülawante tao hem me üloklak. Hüyangpoi Aoleng wante loklak hem tao tao. Aoleng wante jam, Aoleng akshek nyih, tao shao te ngoi loklak, tao tao ne ngohlak. Üno akshek nyih, jingwüm nyih, lingnyu nyih, nyih lüm ke, tao nyih lüm mong me loklak hem mo, ütao ne ngohlak. Ünyei ne shekolan leisha okpu. Hatüowa, tao akshek ya te ngoipu. Leisha okpu tao tao. Jingwüm nyih, lingnyu nyih, okpu tao tao. Üne jam, wantim ya. Tao ya me tang-e lokpu leisha okpu tao tao ne ngohlak. Akshek shao me lokpu hem me tao wantim ya hei no Aoleng lingnyu nyih tao hem me ülok. Üne Aolengpu she te Aoleng wante yonge rose. Yonge phong ngohnang. Chempa üha tangte, üne jam, kahhing te, UP Junction te, hümhao phane wepu. Ine ikao te, ipu ipa te, lungmei te, ishipu. Khongkümpu hatüo formalities, teman nyanne yang te wa hijap-a, nyanne angpu ünangpu, jatli teman-a, hatüo oral roles. Hatüo shaha me peipu. Tüokema teman kentinglak. Aolengpu-a, tholem te against mengpu ne aji. Oi, teman nang te ishipu, nyamlipu, nang shishe me ünyaipu, mopa Kahwang shao teman. Manwang peng, teman ünyaipu, man peng, jingmei long nang. Ümeng min pha, tüoke shange, teman ja ja te ünyaipu phei, Kahwang te ishipu phei, khongkümpu ju te ju, ünyei ne, wakjing ta, wang. Nange, teman-e pen ngohpu hanghe me, ütang üshupu me phei, hatüo khongkümpu. Tinge liyange, yelak te teman. Ampu ken me ngoipu wakjing jing she ngoiya. Üno Nagaland me, India me, ampu ken me ngoipu. Youngwanpa Okra, nange hatüo jing ta, yelakpe, pao tong, pao tete. Ishe, nang shüpshe phang me ang pao she. Nange Jesu Khrista me tai Opa Kahwang hatüo khongkümpu. Nang yakte kan pha yupei, tüo she, wanang mong hei yo. Amen. Shekolan nyipu ngohnang. Khan bhat khabole ase. Chalo, chalo, khabi, khabi. Start koribi. Etu bhat ase. Etu sticky rice.